Баркала цоги нухалъ. ХӀурматияб жамагӀат, гьабсагӀаталда гьаб сценалда къабулазе рекъон буго конкурсалда гӀахьаллъичӀого, жакъасеб гьаб данделъиги кӀодо гьабун нилъехъе рачӀарал ЧӀарадаса кочӀохъабазул къокъа. КачӀазе бирахъезе. Гьанже гьал цереги рахъун, гьаз кечӀ ахӀулегӀан заманалда дие бокьилаан Шамил районалъул, Гъизилюрт районалъул, ГӀахьвахъ районалъул гьел командаби, гьез гӀахьаллъулел чагӀи уже хӀадурлъизе байбихьани. ГьабсагӀаталда сценалда къабул гьабизе рекъон йиго Дагъистан Республикалъул мусихӀи артист ХӀасан ХӀусенова Жавгьарат. нилъехъал гьаниреги абун цадахъ гьанир рачӀаралъухъ. ГьабсагӀаталда дуэт ХӀасан ХӀусейнов Жафарат, Ибрагьимова Наида, къабул гьабе. ЧӀарадисезул хор «КочӀол борхалъи». Гьелъул цо гьаракь жакъа нилъер гъоболъ вачӀарав ГӀумар Тахиевасе буго рагӀи. Къабул гьаве. ГӀумар Тахиев. ЯхӀ-намусалъул бахӀарчилъи дул гьаб букӀанин хӀурмат-цӀар гьанилъер мугӀрузда. ЯхӀ-намусалъул бахӀарчилъи дул гьаб букӀанин хӀурмат-цӀар гьанилъер мугӀрузда. Кьураб бозул каран гьарарал росабалъ, гӀумрудул тӀухьдузда хъван лъалаан гьел. Кьураб бозул каран гьарарал росабалъ, гӀумрудул тӀухьдузда хъван лъалаан гьел. букӀанин кьварараб гьаб мугӀрузул гӀадат. Законал хӀукмаби рукӀинчӀо гьанир, букӀанин кьварараб гьаб мугӀрузул гӀадат. Хиянат чагӀазе, гьерсихъабазе, гьар росдал хабалалъ бакӀ гьаб букӀанин гьукъун. Хиянат чагӀазе, гьерсихъабазе, гьар росдал хабалалъ бакӀ гьаб букӀанин гьукъун. Гьедин гӀасрабаца чваханин гӀумру, гӀадат-ирс кинигин гьацӀунанин халкъалъ. Гьедин гӀасрабаца чваханин гӀумру, гӀадат-ирс кинигин гьацӀунанин халкъалъ. ХокӀараб бакӀалда холаан вацал, хвел гьечӀолъиялъул цӀарги нахъе тун. ХокӀараб бакӀалда холаан вацал, хвел гьечӀолъиялъул цӀарги нахъе тун. Баркалла, ГӀумар. Аллагь разилъаги. ХӀурматиял жамагӀат, нилъеца гьанже конкурсалда хадусел командаби сценалде къабул гьарулел руго. Сценалде тӀаде къабул гьарил, тӀаде рачӀайилан гьариб буго Шамил район, Гъизилюрт район, ГӀахьвахъ район. ТӀоцебе изну буго. ТӀоцебе изну буго Шамил районалъул цӀалдохъабазе. Къабул гьаре. Ислам чорокичӀеб, дин басралъичӀеб, баракаталъул нур камун хутӀичӀеб, лъиего къуличӀеб, къадру биличӀеб, борхатго, яхӀ ккураб Шамилил район. Нилъерго умумузул жергъада кверги кӀутӀун, цее якун йиго Шамил районалъул ТӀидиб гьоркьохъеб гӀаммаб лъай-кьеялъул школалъул цӀалдохъан ГӀумарова ГӀайшат. РагӀаби Зирар Дибировасул «Бакъан халкъияб», кечӀ «Рахьдал мацӀ». ГӀодор чӀун, нужер-нужер гьабулел ишазда руссун чӀанани лъикӀаб буго. Лъимал, гӀодор чӀа. районалъул кочӀохъаби. Нужеда рихьаралищ тӀутӀузда берал руго, нужеца тӀолеб мехалъ гъол нужехъ ралагьула. Нужеда рихьаралищ тӀутӀузда берал руго, нужеца тӀолеб мехалъ гъол нужехъ ралагьула. ТӀум кватӀи гьабулелъул гъол нужехъ ралагьула, кодаралгун унелъул гъол нужехъ ралагьула. ТӀум кватӀи гьабулелъул гъол нужехъ ралагьула, кодаралгун унелъул гъол нужехъ ралагьула. Балагьула къо лъикӀин къватӀире нуж унелъул, балагьула гьимула, балагьула гӀодула. Нужеда рихьаралищ тӀутӀузда берал руго, балагьула гьимула, балагьула гӀодула. Нужеда рихьаралищ тӀутӀузда берал руго, балагьула салами нуж рачӀунеб мехалда. Нужеда рихьаралищ тӀутӀузда берал руго, балагьула салами нуж рачӀунеб мехалда. Баркала. Цере ахӀулел руго ГӀахьвахъ районалъул цӀалдохъаби. РагӀаби Залпан МухӀаммаевалъул, Шамилил наиб Идрис. Рагъулира бугев гъабац мунила, жибго Шамилица ркьачӀищ дуеца, кӀалдачӀел босулев лебало цӀуман, цӀар бугел шинацан абичӀищ дуда. КӀалдачӀел босулев лебало цӀуман, цӀар бугел шинацан абичӀищ дуда. Дуца рагъул сатӀат гьурулебихьун, гъобщин кколебилан кӀазе гьабичӀищ, кергетӀери хъала бахъулеб мехалъ, мун ватӀа вахъичӀищ киназдасаго, кергетӀери хъала бахъулеб мехалъ, мун ватӀа вахъичӀищ киназдасаго. Мун нахъе къаларев, къуркьи лъаларев, лъалаан рагъуе куцарав вугев, чорхол рухӀалдасан яхӀ цебесев, мун гъазаваталъе вижарав вугев, чорхол рухӀалдасан яхӀ цебесев, мун гъазаваталъе вижарав вугев. Хьинталазул наиб Кергебдерил вас, васав мун гӀадинан гӀеги магӀарул, гӀелмуги бацӀцӀадаб, цӀарги кӀудияб, кӀоченаро, Идрис, Дагъистаналда, гӀелмуги бацӀцӀадаб, цӀарги кӀудияб, кӀоченаро, Идрис, Дагъистаналда. Баркалла. ГьабсагӀаталда цоги нухалъ баркалла, гьабсагӀат сценалда къабул гьаризе бокьун буго Гъизилюрт шагьаралдаса цӀалдохъабазул къокъа. Гъизилюрт шагьаралда хадуб буго территориальное управление образованиялъул команда и анцӀабилеб нилъеца рахъин руго Хагоби районалъул команда. ГьабсагӀат цо дагьаб сабруги гьабун, къабул гьаре, Гъизилюрт шагьар. МухӀаммадова Саида, кечӀ «Дир магӀарулав».